Pachu itum real video bonai he Ronghang. Like comment abang ke long uti. Kalang ma. Sita subscriber si kam kepin ma ko. Subscribe ta kampo. Lasi ne mata abang ke bonai thunang ma pulo. Lapu chona lo. Bonai te bonai denang, bor-i denang, morning si abang ke chundunji mani mati. Ante non bonai phinang bo alom suphit. Dan ke da. Da, da, bonai ama da. Non phone palang me pina bhai cho, bonai lo. Lalo. Bor-i pon ta, chet nang hai. Cholo ma. Cholo, cholo, cholo. Action. Khei longri apharman karjap, ihutur pen kepevirji kachesongdun mate karjap thip aparty lake APHLC anvet lo. Lar olo ko bhai cho yo, dak mesen lo. Like comment ta lake long upo. Nang subscribe dunde abang ke lake khei hiyan Karbi hiyan kachinghon thekthe atum ko bhai cho. Kalang. Oh. Pamo video bonai ko itum subscribe abang kam. Jingal. Kami, kami ta monong we monong iti dam te na. Don ni lo ko marli itum ke yo. Hok ta hok buko latum ke. Rak me me lo ko latum han je. Cuma me theng lo camera lo ko marli rak me me lo. Dam nang ko marli. Eh, ko marli thalang dang dang dang. Oh, kopilo ne ho? Bakori chuta puthak thak, non ta puthak thak. Kopisi nangtum nanglangdun ye, dan mati ko kopisi nangtum hana chetang lok lok. Thang Karbi hiyan mati ko, lekin chetang ko lagle te nangcherapdun he. Aning khai nu kolo, thang ma thak thelo latum ne, lapuan lapu. Da kori, da nang. Dore nang nilo. Da nang, da nang. Da nang langdun ye seta. La, la. Nang ko da. Nang, nang nang ne. Ko marli latum ke ali abi bukola. Lem top lem tu he. Kam phira, kam phira. Hem le kam, hem le kam klem rong, hunte ali do na. Ai, ko Teron sangho, YouTube keklem atum aphan itum nang un-eret, hamphidun tap, hamphidun suret ke chokche bo ko marli itum. Chok, chokche, che lo ko itum ta. Lalo, tumi real video selam nung ke ahok ke ahok ko la. Kalang. Khei apharman si karjap thip lapen APHLC lo. Kalang, kalang lo, Ronghang sangho nang lo puta, amat ilitum abang patumi YouTube keklem atum aphan ta diya chohang nam nak, lapen APHLC along le itum pa chepa-okdun pameka lo na, lapen ansose khei apharman ta itum chesongdun lo na, amat itum diya chohang nangji aphan damdun, damdun na. Da, da. Patumi monit atum ajar kelang nopikpik lo di. Pena vangve ko latum, itum aphan nai langdun ne he, kam thik ko Karbi aphan itum aphan nai thik ba. Lapen longri abirta ta chinidunde de bon ko latum. Ha, chinine lo ko. Kai ke ta nangkipudun tot lok lok mati. Kekham thik si thek cholo, alangtum lapu-an ta klem thilo rong asu tum. Kalang, kalang. Ko Teron sangho, latum aphan chetong mami ma chetong damde ma ko la YouTuber keklem lapen khei kachinghon atum aphan la ho. Tong keme keme ko. Lasi suri ta chehang lo ko. Amat itum dak do sinang bo ho. Dak to. Ini phong sena. Wah, sangho. Itum ta ho. Lasi suri kechehangji aphan si lasi kevang lo ko chetong dak un kan chetong. Ai ko latum aphan chetong ini chetong tini ko la ho. Chetong ne dak. Ahem ne dam ta abang phone ta de bo. Dai hong. Ko dak bangsa Phangcho sangho. Oh, kena yo de ne ni ko tulong dam lang. Oh, dak ini ik thara ha sangho yo. To. Kai nang hang. Oh, to. Kai nang hang. Ini. Kali ini thai itum kachingki nangkam do chala asap so he. Aphrang phrang nangkipudun to lapen atum mita nangpudun to lasi suri nangchohang lo tiko. Ahok lo, ili Karbi hiyan ke video me lang no ta support seroi nang mathan. Te Phangcho, latum ke suri nangchohang ke koson lo? Mesen lo. Lapu nangchohang thek pot he. Ante Phangcho sangho, der der olo, kangting ta kangting lo, amat hem le bohar rong nang bo. Dah, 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 kangting lo, dah, itum ta suri nangchohang lo, mesen lo. Oh, to, to. De, de, de. Itum ta nanglitum along si nangchepa-ok dun po. Oh, mesen lo, mesen lo. Matha tang lo, de. Oh, itum la ba, la ba, la ba. Oh, to, to. De, de, de. Oh, to, de, ha. Lasonsi ephrang kemesen ji aphan munthi pon rinti lo.